Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat sejahtera semua. Dalam video ringkas ini, saya akan demonstrate cara untuk kita membuat proses backup and restore. Sebagaimana yang kita sedia maklum, setiap bermula sidang baru, kita perlu membuat proses backup and restore di mana kita perlu memindahkan semua data-data ataupun konten daripada portal e-learning sidang yang lepas kepada portal e-learning sidang yang baru. Okey. Saya akan share kepada anda sekalian berkenaan dengan proses backup restore ni lah. So sebagaimana yang kita tahu, untuk kita backup restore ni, pertama sekali kita kena pergi ke e-learning, kita punya e-learning portal e-learning.usm.my. So perhatikan dekat atas ni, yang paling penting sekali, yang penting adalah kita kena pastikan di atas ini, okey, e-learning.usm.my/sidang 2021-22. Okey, maka ini tempat yang betul lah untuk kita melakukan proses backup and restore. So ini benda penting sebabnya kadang-kadang bila sebelum ini kita buka komputer kita, buka kita punya Chrome contohnya, jadi benda tu disimpan. Bila kita search secara automatik dia buka yang lama, yang 2020-2021. Jadi sekarang ni sidang yang baru, so kita kena make sure lah dekat atas ni sidang 2021-2022. Now, so bila kita masuk ke portal e-learning kita, kita sign in and then akan tersenarai lah semua kursus-kursus yang kita mengajar. Okay. So untuk kali ini saya akan demonstrate bagaimana proses backup restore untuk kursus saya, yang mana saya menjadi course coordinator lah bagi kursus ini, iaitu GPT 502 Principle Teaching of Learning. So kalau kita buka Principle of Teaching and Learning, dia masih kosong. Okey, dia masih kosong. So apa yang kita kena buat, kita pergi ke archive. Kita pergi ke archive and then kita ambil lah daripada sidang mana yang kita nak. So biasanya kita ambil sidang lepas lah yang paling update. So kita tekan sidang sekali lagi tekan course archive and then sidang 2020-2021. Okey, bila kita tekan ni dia akan buka tab yang baru di atas ini. Okey, so ini adalah sidang 2020-2021. Jadi sekali lagi kita kena login. Okey, kita kena login dan kita kena pergi balik dah kepada kursus kita yang sidang lepas. Jadi bila kita klik GPT 502, dia akan keluarlah kita punya konten bagi yang tahun lepas punya ataupun yang sidang 2020-2021 punya. Jadi apa yang kita kena buat, kita kena buat proses backup ni. Kita kena buat proses backup. Okey. So sebagaimana yang kita tahu, ada dua proses yang kita kena buat di awal semester, iaitu proses backup dengan restore. Kita buat sekali lah biasanya. So kita kena backup data ataupun konten kita punya konten dalam e-learning kita sidang yang lepas, and then kita restore, kita masukkan dalam sidang akademik 2021-22. Okey, 2021-22 lah. Okey. So sekarang ni proses backup. Okey. So ini adalah portal ini yang lama. So kita klik pada button setting ini. Okey, so perhatikan ada option ataupun ada perkataan backup dekat sini lah. So kita tekan backup. Alright. So kalau perhatikan dia ada 5 step dekat sini. Okey. So kita nak backup semua sekali tanpa kita memilih any content kita nak select dan sebagainya. Biasanya kita akan scroll ke bawah. Okey, dan kita jump to final step. Jump to final step. Okey, perhatikan daripada step 1 tadi dia dah langkau ke step yang kelima. Yang keempat. Okey, so backup file was successfully created. Now click continue. So bila kita klik continue, perhatikan, okey, kita scroll ke bawah. Yang ni user private backup area. So yang ni adalah kita punya backup lah, file-file yang kita pernah buat backup. Dan yang paling latest adalah pada hari ini lah, pada hari saya buat video ni, iaitu pada 11 Oktober 2021, okey, pukul 8.58 pagi. So apa yang saya kena buat, saya kena download. Okey, kita kena download.
Okey, perhatikan ini apa ni file download lah. Okey, so kita tak perlu buka kan sebenarnya ni. Okey, biasanya saya punya komputer ni dia akan save dekat folder download lah. So sekiranya tuan-tuan semua setup yang berbeza, mungkin komputer masing-masing ada yang save dekat desktop, ada yang save dekat my document dan sebagainya. Jadi kita kena pastilah dengan cara kita klik arrow kat atas ini then show in folder. Okey, show in folder. So saya punya file backup ada dekat sini lah, dekat download ya. Okey, by default biasanya komputer dia akan download dan masukkan dalam folder download lah. Okay, now sekarang ini kita punya proses backup dah settle. Now kita proceed kepada second step iaitu restore. Okay, so untuk restore kita kena pergi ke sidang yang baru. Okay, kan saya kata tadi kan ini sidang yang lama dalam archive 2000. Perhatikan dekat sini 2021-22 2020-21 yang sekarang ini sidang 2000. Okay, yang sebelah ini 2021 22. Okey, 2021-22. Inilah yang latest ni. Yang kosong ni kan. So apa yang kita kena buat untuk kita buat proses restore ataupun kita masukkan konten daripada portal e-learning kita yang lama ke dalam portal yang baru ini, kita kena buat proses restore lah. So macam mana nak buat proses restore? Sekali lagi klik pada button setting ini ataupun yang ada simbol gear ini dan kita klik kan ini backup, ini restore. So kita klik restore. Okey. Ada dua cara untuk kita masukkan file tadi ke dalam untuk kita restore ni. Yang pertama kita choose file lah. Okey, cara yang lebih mudah adalah dengan kita buka balik folder tadi, folder download tadi kan. Okey, so kita boleh drag and drop saja. So saya drag dan saya drop dekat kotak ni. Alright. So dia akan proses lah. Okay. Okay. So proses dia dah upload Dia dah upload ke server and then kita klik button restore. Okay. Ini adalah step restore ada 7 step untuk restore. Tadi backup kita ada 5 step, tapi untuk restore dia ada 7 step lah. Okay, so sebagaimana yang proses backup tadi, kita boleh setting sebenarnya kita nak backup file mana, tapi saya suggest supaya kita scroll ke bawah. Okay, and then klik saja button continue. Okay, cuma yang ni penting. Bila ditanya restore into this course, okay, dia ada dua option dekat sini, merge the backup course into this course ataupun delete the content of this course and then restore. Okay, yang ni penting. Sekiranya ada certain portal terdapat lecturer yang dah update dia punya content tanpa course coordinator buat proses backup restore dulu. Jadi content dah ada. Sekiranya content untuk sidang yang baru tu dah ada, saya suggest supaya merge the backup course into this course. Sekiranya kosong lagi, kita bolehlah delete the content of this course. Okay. Kalau kosong lagi boleh mana-mana option pun okay. Tapi kalau dah ada lecturer yang upload dia punya content ke dalam portal e-learning, so untuk preserve dia punya file ataupun content itu, kita merge the backup course into this course lah. Okay, so untuk kali ni saya akan klik pada delete. Okay, kalau kosong either one should be okay. So saya akan klik continue. Okay, so saya scroll down ke bawah, saya tekan button next. Okay, yang ni sebenarnya kita boleh adjust lagi dia punya content ni, mana yang kita nak, mana yang kita tak nak, is okay. Okay, kita boleh pilih dekat atas tu. Kalau tak, kita scroll down ke bawah dan tekan button next saja. Okey, sekarang ni kita berada di step yang kelima untuk review. Okey, so kalau tak sempat nak review is okay. Just scroll down ke bawah and then klik button perform restore. Okey, dia akan keluarlah dia punya
apa ni, dia punya amaran-amaran dekat sini no problem. Okay, no problem. Just yang ni pun apa ni, tinggal sebagai default saja. Just klik continue. Okay. Alright. So the course was restored successfully. Okay, clicking the continue button below will take you to review the course you restored. So kita klik continue. Right. So apa yang daripada kosong tadi, konten-konten daripada yang lepas, okay, sidang yang lepas dah ada dalam ni. Okay. So itu saja, okay, cara untuk kita backup dan restore kita punya portal e-learning. So saya kira itu saja perkongsian kita pada kali ini. Saya minta maaf kalau ada sebarang kesilapan. So boleh follow step ini. Sekiranya ada sebarang soalan, boleh ajukan kepada saya direct lah. Boleh PM saya ataupun call saya secara terus. Terima kasih. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.